Arakan Salvation Army loiyóne héndilla Mog bagi loiyóne Mondur uttore London or mazé zobordosti gorí mukabela solle de inor kessú hóbor loi. Ar Busidongottu héndilla 20 zonor uore foijjonto Rohingya ókkol héndilla ziyól hána báñgi ene dái de inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene héndilla Arakan Press News zibá asé ibár mazé Rohingyar hélaf sob somoi lekat asé, ARSAr hélaf leké de inor kessú hóbor loi enar. Militarir torfóttu aró matta Rohingya ókkolore wafes loi zaibó buli hoine aró matta tarár torfóttu elan goijjé de refugee camp ottún Bormar mazé loi zaibó buli elan goijjé inor kessú hóbor loi. Indonesiar mazé héndilla Rohingya ókkol giyé de hín daba ocúd gorí no fari mori zargói de inor kessú hóbor loi onora sai házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor bái mugum bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón, aijja óilde 15 tarík, 4 mac 2025. Mor bái na hás gorí ene Mondur uttore ze ekkán London buli hoó, London or mazé ekkán Hátifara buli hoó. Hátifarar mazé héndilla Rohingya ókkolore din bodin héndilla Mondur town or uttor mikká óite, Mondu óite uttor mikká zin Rohingya asé, inore beci zulum ókkol dor biyot goródde nolla buli hoinar. Arakan Salvation Armyr torfóttu héndilla information loi ene hás gorí ene ze ekkán hona habar Hátifara asé, Hátifarar mazé hítara beci special gorí ene ambush or mazé boiccíl. Ambush or mazé boi tákile hé time ibá mazé hás gorí ene Mog bagir torfóttu héndilla uri ene aiyé de time ibá mazé hás gorí ene beci zobordosti gorí tarár loi ene héndilla mukabela goijjé de héndilla e dahá zar. Ar ítara mukabela goijjé de gotá hailla dinor 12ta 40 minit or mazé ítara mukabela goijjé buli hoinar héndilla tarár torfóttu hoó de dahá zar. Ar ítara mukabela goijjé de ibár mazé héndilla só zonottú yátoba háñt zon foijjonto Mog ókkol jahannamot foóñiccé. Ar héndilla 10 zonor uore foijjonto Mog ókkol gáil óiye buli hoine héndilla Hátifarar torfóttu hoór, aró Arakan Salvation Armyr torfóttu no hoitó saádde, zin manúic ókkol héndilla moijjé de asé, inore héndilla hombol berai inor lac ókkol loi zargói, ar kessú manúic ókkol gáil óiye de tarare óde hombol berai berai bar gorí gorí loi zargói de, inolla rastar mazé rokto lowai dowai giyé buli hoine héndilla Hátifarar torfóttu, Rohingyar torfóttu hoó de héndilla e dahá zar. Ar hás gorí ene Mondur uttore din bodin héndilla Rohingya ókkolore ARSAr mazé sát noidde, ARSAr mazé sát noidde, Rohingyar háte de ze party ókkolor mazé sát noidde buli hoi hoi, yar agottú ki óiye, beci zulum ókkol goijjé. Toi e hétolla buli hoine din bodin héndilla Arakan Salvation Armyr torfóttu ar Rohingya koumore zulum gorér din bordac gorí no fari ene din bodin Rohingya koumor zulumor bodola loibálla buli hoine din bodin hamla gorát asé buli hoine héndilla Arakan Salvation Armyr torfóttu hoó de héndilla e dahá zar. Mor bái na aró sáte hás gorí Busidong or mazé Rohingya ókkolore kessú manúic Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttu zulum gorí ene héndilla dine ítara dórmot fargare féler, ar kessúre héndilla Bangladec foóñsai der, ar kessúre héndilla Malaysia uzu foóñsai der, héndilla kessú Rohingya ókkolore bena kosúr, honó ekkán kosúr sára gireftar goijjé de héndilla kessú Rohingya ókkol. Mac ibár mazé hás gorí ene héndilla 11 taríkka héndilla Busidong ziyólottu héndilla tokriban 20 zon foijjonto Rohingya ókkol héndilla ziyól hána báñgi enar giyé buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu elan goijjé. Aró sáte sáte tarár torfóttu héndilla 20 zon foijjonto Rohingya giyé de ziyól hánar mazé héndilla Rohingya ókkolore baáre ze kisímor zulum goré, ziyól hánar mazé yáttu bout beci zulum ókkol goré de, ar zulumore bordac gorí no fari héndilla 20 zon foijjonto Rohingya ókkol ziyól hána báñgi enar dái enar giyé buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu hoó de héndilla e dahá zar. Mor bái na aró sáte sáte hás gorí enar zinar dái óiye de asé manúic ókkol hínar góror mazé zai ene, hínar ma bafor hañsé zai ene héndilla Mog bagir torfóttu dómki ókkol del de, tuáñrar fuain sáin héndilla dái enar aigiyé de inore dahái dile de, zodi ossó de tuáñra dahái no de zodi hoó dile, añára zodi dóri faijjé zodi hoó dile, tuáñra fori zin family ókkol asé, family só beggúnore ziyólot golai zam buli hoinar, ar mari felaiyum buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu dómki ókkol di di ene zargói buli hoó de héndilla e dahá zar. Ar fottí din din gile góror mazé ene héndilla, mane ze góror fuain ziyólottu dái ene aigiyé hé góror mazé ene fara foijjonto, fottí fara foijjonto héndilla cek ókkol goré buli hoine héndilla Rohingyar torfóttu beci perecanir sáte zahir goijjé de héndilla e dahá zar. Mor bái na aró sáte sáte hás gorí ene Mondur uttore yar age héndilla Moloi Mosud tará Rohingya koum ókkolore muúntu loi enar héndilla kessú sorosa mane háiddo ókkol héndilla Mog bagir torfóttu diyé buli hoine héndilla tará diyé de dahá zar, kessú Mog ókkol tiyai enar sóbi ógera mari social media mazé dile, hér bútore zibá Arakan Press News asé ibár torfóttu ze Rohingya koumor goddar buli hoó tará Rohingya koumor holla haçibálla buli hoine tará tiyai kiyólla hoidde tará news or mazé leké de hér bútore fottí ekkán hélaf ARSAr babote, fottí ekkán hélaf ARSAr babote hoór, ar hás gorí ene Rohingya koum ókkolore din bodin zulum gorér, zulumore bordac gorí no farer, ar hás gorí ene ARSAr torfóttu din bodin manúic ókkolore hamla gorér, ar zibá Moloi Mosud héndilla háiddo ókkol diyé de asé, ibáre yó héndilla dómki ókkol der ARSAr torfóttu mari felaibálla buli hoi, ar héndilla aró oinno oinno manúic ókkol ziín Mog bagile sáat dena ham gorédde asé, tarare dómki ókkol der buli hoiyéne héndilla Arkan Press News asé de ibár mazé héndilla tará lekaleki gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí na zibá RF media asé héndilla hono hoban RB channel zibá asé ibár torfóttun héndilla Ruáingga koum ókkolore zulum bordac gorí no fadde héndilla kessú hotá ibár mazé hoiyé de dahá zar. Ar hás gorí na zedún Ruáingga asé, edún foijjonto beggún ettefak ói zaibálla buli hoór. Ar zedún hátiyar dóijje de party ókkol asé, beggún ettefak óiyenar sirif Mog bagir muhálef, Mog bagire mukabela goríbálla buli hoór, Mog bagire din badin hámla goríbálla buli hoór. Zibá RB channel asé, ibár torfór mazé, ibáttu héndilla statement tulle de dahá zar. Ar sáte sáte tarár torfóttu hoó de, añárar ducmon óilde Mog terrorist hoó de ibá, añára muúmikká zat táki añára honódin fissá horí no aiccúm. Añára hás gorí na Ruáingga ziín ze zagar mazé así, e zagar mazé beggún ettefak ói zaigói buli hoiyéne héndilla añára zibá muhálef party asé, ibáre din badin hámla gorát táki buli hoi. Ar ziín hátiyar dóijje party ókkol asé, beggún ettefak ettehador sáte Arkanor bútore zaiyénar Arkanor mazé mukabela goríbálla buli hoiyéne héndilla ibár torfóttun héndilla elan gorédde héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor mazé buzá zadde Arkan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábe Bangladecor hókumotore message goijjé de héçe bútore hás gorí na ibáre rimanottún nala de thaimor mazé ibá hoiyé, hás gorí Bangladec cúkuriya goré, yá baade Arkan hoó de na añárar zobin, Arkanor mazé din din zaiyum, Arkan hoó de na hámaka añára loiyum, Arkan hoó de na añárar wotton, añárar hók hámaka Arkanor mazé zaiyum buli hoiyéne héndilla ibár torfóttun zendilla message diye héndilla ehón Ruáingga ókkol héndilla bodi yían raidde dahá zar kessú kessú cótor mazé cótkona bála no, cótor mazé zodi 80%, 90% Ruáingga zodi bála yían zodi hoó de óile, incállah, hámaka Arkanor mazé wafes zai farim de héndilla acá. Ehón zibá RB channel asé, ibár torfóttun hoitó sádde héndilla beggún ettefak óiyenar. Abu Ammar Jununi sábe zendilla hoiyé, direct exactly héndilla gorí na ki goró, beggún ettefak óine héndilla gorí Arkanor bútore zaiyéne lorai goró, Mog terrorist zibá asé ibár loi na tuáñra ki goró, mukabela goró buli hoiyéne héndilla ítarar torfóttu hoó de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí enar military hókumotor torfóttun yar age héndilla 1,80,000 foijjonto Ruáingga ókkolore loi zaibó buli hoiyénar elan goijjé de. Ehónor thaimot ze 1,80,000 Ruáingga ókkolore Bangladecor refugee kempottú Bormar mazé loi zaibó buli yá yó de tarár torfóttu hoó de dahá zar. Hás gorí loi zaibó de hondilla hoilé, zibá añárar Ruáingga uggwá boin asé, Mister Wawa Nu hoó de ibá, ibár torfóttu hoiyé de héndilla Ruáingga ókkolore Bangladecor refugee kempottún Bormar mazé ze refugee kemp baniyéne aijjé híinor mazé loi zaiyéne rakíbo de. Aijja ehón ítara direct loi zaiyéne farar mazé dena, zar zar farar mazé tará tará di, zar zar farar mazé tará tará zaga zobin dena, de age zendilla accíl héndilla gorí loi zaibó de no. Kintu Bangladecor refugee kempottú Ruáingga ínore Bormar refugee kempot loi zaiyéne de bon gorí eribo, bad baki yá bade fura duniyare hobo, ítarar modot goró buli héndilla modot ókkol magibálla. Ar ICCJ mazé tarár babote héndilla hono bisar soler de, bisar ínor héndilla bisar faibálla buli hoiyénar, tará héndilla zibá mamela soler de asé ibá óñce zaibálla buli hoiyénar, tará héndilla politic gorí enar military torfóttu Ruáingga ókkolore Arkanor mazé loi zaibálla de refugee kempor mazé rakíbálla buli hoiyénar, loi zaibó buli hoiyéne héndilla military torfóttun hoó buli hoiyéne héndilla Wawa Nur torfóttu elan gorí de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, hákikote sóiyi military Arkan hoó de na gura hárai félai baade, de Ruáingga ókkol Arkanor mazé loi zaibó hoó de na biccác no lage de hotá. Ar hás gorí Arkanor mazé hoó refugee kemp ziín bainné de asé, ínor mazé automatic ítara Ruáingga ókkolore refugee kempottú loi enar, Bormar, Bangladecor refugee kempottú loi Bormar refugee kempor mazé loi zaiyéne manúic ínore de 2, 4, 5 bosór eçe guzaraibálla buli hoiyénar Mog bagi, military torfóttu beci politic gorí ene ham gorí de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí enar Indonesiar mazé kessú Ruáingga ókkol héndilla bot loi, jahás loi aiyénar kessú Ruáingga ókkol dóra háiye de híinore no UN or torfóttu dabai ocúd gorédde nái, no hókumotor torfóttu dabai ocúd gorédde nái, héndilla manúic ókkol tokoriban faáror hañsar loi zaiyéne ítarare héndilla tambu mari raikké de héndilla zaga híinor mazé ucúk óiyéne héndilla tokoriban dui tin zon foijjonto, sair zon foijjonto héndilla ucúk óiyenar Ruáingga ókkol mori giyói. Honó uggwá maincé héndilla dabai gorí no fadde, elaj gorí no fadde, no lala buli hoiyénar din bodin manúic ókkol ucúk óiyéne mori zargói de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí ene Indonesiar mazé héndilla Ruáinggar dhaidhor ókkol tákile, ar onorá yó héndilla UN or hañsé aros goró, ar oinno oinno dhayor hañsé héndilla WP International dhayor hañsé aros goró buli acá gorir. Ar refugee ziín Indonesiar mazé asé de asé, faáror hañsar mazé zaiyéne ziín tambu bani táikke de asé, ínoro Ruáingga ókkol asé de hítara, ziín dhaidhor Ruáingga ókkol Indonesiar mazé asé, onorá zaiyéne tarare ekka cek goríba buli, tarare saiba buli hoiyénar, tarare biyaramor elaj fade héndilla ekkán ham gorí zaiba buli añárar torfóttu ki gorí acá gorí. Baradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí ene héndilla Abu Ammar Jununire hás gorí yar agottún héndilla ziyól maijjé de Bandarbanor mazé híntin Amattala zaiyéne ibáre héndilla hospitalot dabai gorédde híntin dabai ocúd gorér buli héndilla ekkán voice message durer. Yar baade ehónor thaimor mazé aró matta héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun Abu Ammar Jununi só ítara aró fañs zon, tokriban beggúne só zon foijjonto héndilla tarár sáñti ókkol beggúnore aró matta héndilla ancto zon, mani ancto din foijjonto rimanot mazé rakíbolla buli tarár torfóttu faisala goijjé, héndilla dahá zar ítara 10 din foijjonto goijjíl, toóu ukilottú homaite homaite héndilla ancto din foijjonto tará rimanot mazé rakíbo, rimanot mazé rakí baade ancto din foijjonto tará sek ókkol gorí baade, yar baade ítara faisala goríbo buli héndilla gotá hailla ekkán zibá héndilla Bangladecor mazé zibá Bangladecor nagoriti zibá midiya asé, ibár torfóttun héndilla BDB message hísabe tulle de héndilla iyót dahá zar. Mane dóro bái, hás gorí no zibá Zonogon channel asé Bangladecor mazé Zonogonor, e channel ibáttu BDB r nam tulle, hás gorí no ARSA, Abu Ammar Jununi só héndilla aró fañs zon foijjonto, tarár sáñti só beggúne ancto din foijjonto rimand ókkol aró mani ki adalotottú fúnaiye buli héndilla hono homan tarár torfóttu hoódde héndilla iyót dahá zar. Mane dóro bái, hás gorí no aró Abu Ammar Jununi sábolla ekka beggúne dua goríba, ar Arkanor bútore ze maa boin ókkol izzot basaibálla buli no, hók loibálla buli te tarálla ekka dua goríba. Te aijja ar hóbor izzot dóro no fadre video ber ber share goríba, taki fottek uggwá báir hañsa dinda gorí. Aijja báir adar lagge zodi hoódde Arkan News TV mazé uggwá subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.